Кӑҫал Чӑваш Енре 324 пин гектар ҫинче ҫураки ирттермелле. Пӗтӗмпе вара тыр-пул лаптӑкӗ 560 пин гектар йышӑнмалла. Кун пирки республика ертӳҫи Михаил Игнатьев эрне пуҫламӑшӗнче йӗркеленӗ канашлура ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пӗлтерчӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров тишкерӗвӗнче. Республикӑра тыр-пул лаптӑкӗн ҫуррине тӗш тырӑ йышӑнӗ. Ҫӗрӗн тепӗр пысӑк пайне 38 процентне выльӑх апачӗ валли уйӑрӗҫ. Вӗсемпе танлаштарсан ҫӗрулми лаптӑкӗ пысӑк мар, 5% кӑна. Иртнӗ ҫул иккӗмӗш ҫӑкӑрпа ӗҫлени тупӑшлӑ пулнӑран кӑҫал районсем умне ку пахча ҫимӗҫе ытларах туса илме тӗллев лартрӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах хӗвелҫаврӑнӑш валли сахалрах вырӑн уйӑрма сӗнчӗҫ. Ҫакӑ асӑннӑ культурӑна пирӗн тӑрӑхри ҫанталӑк майӗсенче акса ҫитӗнтерме тата пухса илме йывӑр пулнипе сӑлтавларӗҫ. Чӑваш Енре ҫӗнӗ тухӑҫ валли 50 ытла тонна вӑрлӑх янтӑланӑ. Ку вӑл мӗн кирлинчен 3% ытларах. Хуҫалӑхсенче халӗ акмалли материала кондицие ҫитерессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Кондицине лартас енӗпе паянхи кун лайӑх ӗҫлеҫҫӗ Патӑрьел районӗнче, Ҫӗмӗрле районӗнче лайӑх ӗҫлеҫҫӗ тата Ҫӗрпӳ районӗнче. Япӑхрах ӗҫлекеннисем ӗнтӗ Муркаш районӗ, Красноармейски районӗ тата Улатӑр районӗнче япӑхрах ӗҫлеҫҫӗ. Ҫурри кӑна кондицине ларнӑ вӗсен. Республикӑра трактор-машин паркӗн 90 проценчӗ уя тухма хатӗр. Тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту ҫунтармалли-сӗрмелли материалсемпе тивӗҫтересси. Хуҫалӑхсене топливо туянма ҫӑмӑллатнӑ кредитсем пулӑшмалла. Хресченсене патшалӑх ытти енӗпе те тӗрев пама пултарать. Ҫавӑн пекех ҫӗрулми илнӗшӗн те, вӑрлӑх илнӗшӗн элита, суперэлита вӑрлӑх илнӗшӗн те патшалӑх укҫа тавӑрса парать пӗр килограмм пуҫне 13 тенкӗ. Ку енӗпе усӑ курса патшалӑх пока пулӑшнӑ чухне вӑрлӑхсене ҫӗнетсе тухӑҫа ӳстерме тӑрӑшас пулать. Новый путь хуҫалӑхӗ 9 тонна урпа илсе килчӗ научно-исследовательский институтран. Куна илнӗшӗн патшалӑх енчен пӗр гектар акмашкӑн 2335 тенкӗ укҫа-тенкӗ. Каялла тавӑрса параҫҫӗ ӗнтӗ пӗр килограмм тырӑ Элит вӑрлӑх илнӗшӗн те пулать вӑл, ун тенкӗрен кая мар укҫа патшалӑх парать. Ҫавӑнпа та ку пулӑшупа усӑ курса пирӗн вӑрлӑхсене ҫӗнетмелле. Ҫураки валли кӑҫал пурӗ 1 миллиард та 800 миллион тенкӗ кирлӗ пулӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енри аграрисем патне 216 миллион тенкӗ ҫитнӗ. Ларура ял хуҫалӑх продукцийӗ ҫуркунне сӑлтавсӑр хакланни пирки те пычӗ. Михаил Игнатьев ку пулӑмран сыхланма, суту-илӗвӗн тӗрлӗ майӗпе усӑ курма, вӑл шутра хуласенче ял хуҫалӑх ярмӑрккисем йӗркелеме каларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Никита Углев.